Jotono khulumkha. Ani bisingtwi kaisa chikonsa step, abo wngkha de fisherman license. A romwi chanai rokni bagwi license. Abo taklai jora chwng Kokborok bai swnamkha. Chini je fisherman tongnai bono jotono chwng a Kokborok bai swnamjak license no chwng baknai. Fisherman license swkang hwnkhe abo Bangla bai tongmani, Bangla kok bai. Taklai jora hwnkhe chwng Kokborok bai swnamkha and Roman script. Chini naharmung kaisano, chini kokno chwng bahai khe saka tisanai, chwng bahai khe chwng promote khainai, chwng chini kokno jotono chwng sinirina nangnai. Chini pori tongnai, chini chakri khai tongnai, chini society educated hinwi sinijaknai, bono jotono chwng jotono chaitoknani bagwi ang koijago. Chwng joto mili baksa khai chwng promote khaikhe se chini kokbo saka kanai. Motsyojibhi Somobai Somiti hinwi tongmani committee, a committee no bo chwng Bangla bai khaiwi Kokborok bai no chwng swnamjaknai, kwbang dukya. Motsyojibhi Somobai Somiti norok jotono sai mankha na, abo kaisa Bangla kok bai. Chwng jeswk mansak chaitoklainai, jotono hambai.